So ani YouTube family rok, ang dobre kapre khe clutch manslap kha hwnwi nokni ongkhor phaimani turning o hasingsa slip tanwi nahadi. Pura bike thangkha handguard kisa mwchang tongma se, abo se bike tei mwchangya khe ri rikha, ha nangbai sukha. Tabuk o jaga eko chini brother rok bini rok se kisa sui twlangna hinwi tong sio o lama phaimani. Tamo tamo scratching khaima bike thangma khe. Ang order to ri rikha. Ha nang thangma khe nahadi. Ang tini helmet tubjak liya la setup. Nai kwlaimani direct nukhamu. Omo simi no handguard simi no thangkha. Hwnkhe yango omo koi khe. O guard. O guard swlaina hwnba bo somoi kwrwi. Hwnkhe exhaust yang habwi thangkha nahadi. O exhaust. Wah, tungwi tongkha. Yang habwi thangkha. Tini ekdom lucky din. Pura bike thangkha. Order khe ri rikha omo. Hambai do. Don. So what's up, beautiful people? So once again welcome back to Dreamer Debbarma YouTube channel. Nangkha ani YouTube family rok, tini simi no ani class sengo 27 of August. Hwnkhe thanai previous vlog o ang sakha, dino chini daro government song borok bon khlaikha. Hwnkhe ang tabuk ani university o thana nai tongo, hwnkhe ang je phunuk mansak nokno tini phunuknai. So please do not forget to like and share, subscribe khe ridi, aswk kosto khe vlog khai tongmani. Hwnkhe naidi ani bike, ang phaiphuru ang kisa accident wngwi ri rikha, accident mane incident wngwi ri rikha, accident wngwi bwskango se ang omo swnam drop thik khaiwi, abo se o exhaust pura habwi thangkha. Nangwi pura bisingo to norok nuglak kagwi thangkha. Tini aswk tension, depression, tamo wngkha saisi maliya ang, thaisingo bike suphuru ang tamo tamo kok sakha ang chap si maliya, tamoni bagwi hwnmale family problem wngwi tongkha ani ama. Tuberculosis yakungo wngjak tongkha, hwnkhe please pray khaidi. Aswk khe ano bo chalogwi tongo, please pray khaidi. Bwswk khe kosto khe ang class khai tong, abo norok o video o norok saimanglak, comment hamya hamya rwna simi se chugo chini borok rok support khainai hinkhe kom se. Hwnkhe je ano chajagwi tongnai, support khai tongnai belai belai khe hambai nokno ang. Ang tini moto vlogging khainani ang tini aswk ani mind no kwrwi, hwnkhe direct live accident nukha norok ang bahai khe wngkha. Ani yakung o juta kajakni bagwi se, nari juta kolom kwlai thangkha. O juta bisingo o yakung sai tongkha ani. Ekdom moila nang thangwi khe. Obo sai lab kwrwi khe. Hwnkhe ani YouTube family rok direct ani university o thangwi ang vlog shoot khlai sinai. So, chaya kari nai tongdi ani vlog tei ani hai sao nokno like, share, subscribe khaina ta pokdi. Please 2K subscriber kari ridi. Miya khe ang ekdom ani motivation, motivated, joto minus wng thangbainai hwnkhe ang vlog rok shoot khlai manglak. Please, ano motivation khaidi, motivated khai ridi. Amswkno kok. So ani YouTube family rok finally ani university o sokpaijak. Hwnkhe ani AK-47 oro parking khai twlangkha. 20 taka dam ekta Pepsi nakha, waisa class o hapkhe 5 minutes simi se toilet khaina rok time mano. अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। क्यों, हिला डाला ना? This is our the ICFAI University Tripura. Tabuk bisingo hapnai. Chini security guard rok. Nini mokolni naisingmabo, nini hamjakma. Thanda jaga. Very, very thanda, thanda. Very rok nari. Bwswk khe thirst. Thirst, thirst. Wngkha rest house. Chini canteen. Wngkha ICFAI University ni bus rok. Wngkha playground. Borok volleyball thwng tonglaio. Wngkha basically small gym apartment phano hinmano. One word bai tamo hin saimanya. Actually, ang tabuk saichungno without attending my class. Right now, I'm doing my vlog. So, tabuk se class ang attend khaina thangnai tongo. Tini omswk jor nang sinai. So, please like, share, subscribe khai ridi. 2K plus subscriber complete khai ridi. Tini ni bagwi omswk jor nang sinai, ang pura guri maliya. Tamni bagwi hwnmale tension, depression kwbangma wngjak. Tei ama bo tuberculosis leg wngjak yakungo. Tamni bagwi phaiphuru kisa incident wng thangkha. Incident mane accident wng thangkha. Live phunuk maliya abo ang tini moto vlogging full setup tubuya bla. Tamni bagwi so please tata bye bye. Since 2:20 tam tongkha, 2:45 o class. Aboni bagwi ang vlog end ma khlaikha. Wngya khe full compound guriwi phunuk mankha mo. Third part to ma phunuk sinai. Tei kaisa ang koina muchungo jodi ani video no je chajak sukta ba bwkhao habwi thangkha, kothoma khna tokha, khunju twi rogwi, khunju khikrok khakal rogwi, moli kariman jinis norok tongo jaka norok isi kongsa pakogwi kisa like sini di, aswk nong bagwi koimung, takhuk tei bukhuk, takhuk tei bukhuk.